Guys, malam ini gue baru aja ngorder satu unit handphone dari Vivo, keluar terbaru yang khusus gaming katanya, yaitu Vivo Z1 Pro. Kita unboxing ya, mau tahu kayak gimana tampilannya, ininya gimana. Yuk cus. Oke, ini dia Z1 Pro, masih dibungkus ya. Z1 Pro dari Vivo. Oke, Vivo punya, use gaming katanya. Kekuatan baterainya dia katanya 5000 mAh, untuk Snapdragon-nya 712. Kita buka ya sekarang ya. Oke guys, kita lihat kayak gimana tampilannya. Keren. Kalau gue lihat sih, kalau gue lihat dari Google, dia tampilannya kayak S10 ya. Kameranya di atas udah bisa. Agak susah guys. Sorry. Kita nyalain seperti apa. Ini dia kameranya, pojok kiri paling atas. Kalau tampilan dari belakang sih kayak V15. Nah, ini dia. Ini kameranya guys. Kamera depannya. Oke. Tampilannya contoh apa ya? Masih sama sih, tidak beda jauh dari yang sebelumnya. Kita lihat. Nah, ini kelihatan nih kameranya nih, kelihatan banget kan? Ini dia. Seru nih, full. Oke, thank you for watching. Sekian untuk unboxing dari Vivo Z1 Pro. See you, bye.